Ablaɖagbea egaɖo na mí abe ale fonyea gblɔe ene. Míagasrɔ̃ nu ɖeka eve aɖewo tso ega kple mía ŋutɔ míaƒe nuwɔna ɖekaɖeka aɖewo ŋu. Megblɔna zi geɖe be nu ɖe sia ɖe yi ke ne kpɔkpɔm gã egbea ɖo dze gɔme sue. Ame aɖeke metsona ko ewɔna nu gã ɖeka o. Ne ekpo dziƒoxɔ ɖe wòkɔkɔ le yame dododoa, me ɖewo va kɔ dziƒoxɔ ma etu ɖe afi ma o. Ɖewo dze gɔme sue. Ta medzi be ma ade dzi ƒo na ame ɖe sia ɖe yi ke edze nane gɔme. Ne bubum be enua me ŋgɔgbe yim oa, medzi be made dzi ƒo no be woalé efɔ ɖe ŋu, lé mo ɖe ŋu nawɔe. Mègahe ɖe megbe o. Kaka nàva nyaa, egbɔna enu gã zu ge yi ke nàva kɔ ɖi aɖase be ye hã ɖee dze gɔme sue. Ne ekpo tɔ gãgãgãwo le edu ya me loo alo du ɖe sia ɖe mea, ne ete ɖe tɔtɔ ŋu agblɔ ge no be ye hã yedze gɔme sue. Ta medzi dem eƒo no míaƒe todzinɔlawo katã medzi dem eƒo na mi be woadze gɔme ko. Dze gɔme sue kaka nàva nya egbɔna enu gã zu ge. Le xema mea, ma ate ɖe egbea ƒe taɖodzinu yi ke míeva afia alo egbea ƒe nusɔsrɔ̃ yi ke le yevugbe mea wogblɔna be procrastination alo enuhehe ɖe alo enudada le ŋegbemɔnɔ abe aɖe bum be mele ge mele gea ɖo tsia ɖia mefia be egbea mɔ ge egbea va yi mete ŋui o mɔ ge tsɔ mɔ ge tsɔ. You are procrastinating. Enua edam ehem ɖe megbe hã enua wɔhem ɖe megbe gadom ɖe ŋgɔgbe le ŋkekea ƒe nuwua wo ŋutɔ wò ŋgɔgbe yie ma hemi nèle ɖe megbe. Ta míegbɔna asi trɔ ge hema ale yi ke míawɔe. Biabia nye be nu kawoe wɔnɛ hafi míenɔ enua hem ɖe megbe? Nu kawoe wɔnɛ alo wɔna kawoe? Nu ke dzɔ fi? Nu ke wɔnɛ? Edze be na anye nu mawo. Nu yiwo ke ewɔnɛ hafi míenɔ nu hem ɖe megbea, edze be na anye xemawo. Megblɔna zi geɖe be ne kuxi aɖe li ye ewò me yi ke kuxia le dziwò mete ŋu de dzesi nu yi ke kuxia hem vɛ oa, ate ŋu awɔ nu ɖe sia ɖe gake kuxia medzodzo o elabe Nu yi ke kuxia hema alo nu yi ke nye kuxia me me mekpɔ ekpo eke nɛ o. Ne ati aɖe li ne eta sẽm, wògatsetsem, egadzedzema, ekea li ta nye be nàdzi ke ne nua, awui tso ekea gbɔ. Kɔ ewɔ ge be nuka? Eya ke gadzedzema meganyi ŋgo. Ta enuhehe ɖe megbe alo enudodo ɖe ŋgɔgbe be mɔ ge mɔ ge vɔ mehe wɔ mɔa, nukae wɔnɛ hafi míenɔ nu mawo wɔm? Le enusɔsrɔ̃ alo numekukuwo mea, wova kpɔe be wova kpɔe de dzesie be abe amegbetɔ enea, nu ɖe sia ɖe yi ke ne be yeawɔ la, nanewo alo míaƒe dzitsinya ƒona nu na mí. Dzitsinya. Enano wɔnɛ be nàte ŋu ase dzitsinya gɔme. Efiafiam be nu yi ke me nèto, nu yi ke nèkpɔ kple nu yi ke. Ƒo xlã wo la, gbaɖogbo ewɔnɛ be dzitsinya nagblɔ nu yi ke ne be yease. Ta egbea ɖo ebe wo nane. Egbea ɖo li alo nanewo wɔnɛ be nèhena nua ɖe megbe. Gbãtɔe nye ŋka? Ame yi ke dzina be nua neno nyuie, vodada ɖeke megano nua nu o. The perfectionist. Amea edzina be ŋka? Enua neno dzadzɛ, neno preprepre, ame aɖeke megakpɔ nya ɖeka agblɔ le eŋu o. Ame mawoa, alo egbe ma yi ke nɔ ɖiɖima, ebe wo nane egbea bia ge be ŋma ne bia wofia ka ɖe edzi be ne yewoe fia ame aɖeke meŋu ƒo ge tso ŋua, xeyi hã wɔ ge nyuie. Xeyi hã ɖe eteƒe nɔ gea, ŋma kɔ ge na afia koko ma ɖe gbɔ ge no be ale lo. Kɔ evɔ ye ne dze egbe ma sese kɔ, ekpɔ ge be egblɔ a ne mewɔe o gɔ̃ hã enyo wu elabe ne mewɔe fia ɖeko wonye dzu ge be tso ŋke mɔ wònye wɔm wòle. Makpɔe vɛ exercise wɔwɔ gbɔ alo míaƒe lãmeka hehe me alo lãmesẽ fefe wɔwɔ. Ebe ya o e ebe dzoka eka ko hã míedzona ɖe vi me ebe dzui. Ko eɖokui be ŋ eka me medzo ge nyuie fia. Ne medzo fia ɖe nye afɔbidewo me yi gano nye ve ma. Alo ne medui fia ko ŋa afɔ ɖe. Kɔ dze gbe mawo sese yi ko ne gblɔ ge ɖokui be o nenɔ nye tsɔ mawoe. Elabe ekpɔm be ne edze gɔme avu dada ɖe vava ge because wò dzitsinya alo wò tamesusu gbɔgblɔ no be edze be nàwɔe nyuie. Ta egbe bubu be ao gbodzi ɖi ŋma rɔ ge fia go koko ɖeko ne ka da fia ko eka lã ko ke va ƒo ta no ko wo ta xɔ bi. Ko kuxewo koe ganɔ gbɔgblɔ no be ne dze ŋua gɔmea kuxewo yi ke ŋɔ ŋnɔ ge ko gblɔ ge egbe ma le no. Ta nu ma ɖeka hã wɔnɛ be míenɔ eŋ hem ɖe megbe nɔ tutum nɔ ŋgɔgbe be míewɔ ge míewɔ ge. Be yemawɔe ame aɖe naƒo nu tso eŋu o ta ɖo yeawɔe gbegblẽa, ye wɔnɛ be míehenɛ ɖe emegbe. Gake medi be magblɔ na wo be, ɖe ne egɔme dze ge hafi anya be egbegblẽm loo alo yewɔm nyuie alo yewɔm gbegblẽ loo alo yewɔm nyuie. Ta nu ɖesiaɖe ne be woadze egɔme gbã. Mèganɔ bubum be ne yedze egɔmea yewɔ ge wòagblẽ o. Dze egɔme gbã ko ekpɔ ge be yewɔm vivivi. Wonɔ enya ɖe gblɔm na yi ɖe corporate environment alo edɔwɔƒe yiwo ke wode dzesi wobe dɔwɔƒe abe teacher dɔ, nurse dɔ, dɔ mawoa, woyɔna nane be on the job training. Efia be ne edɔ wɔma, woaganɔ hem ɖe nanewo ŋu. Nenemae nye agbea. Ne be yeatɔ anye yi katã ɖeɖeɖeɖeɖe hafi awɔea, megbɔna ɖeke wɔ ge o. Ne edze gɔme kɔ, èganɔ enu srɔ̃m, anɔ tsitsim ɖe edzi, anɔ wɔm kaka nànya taɖodzinu ya ke nèɖo na ɖokuiwòa, e, emetsonu vava ge. E, egbegbɔgblɔ vevelia. Ye nye be ya kuvia nu ko nye li. E kuvia yi ke edzi be wò kuvia ebe wo ŋua ko kuvia lé wò menya afi ko wòtso hã o. Alo eɖe ma enu ɖum ye ko etsi kɔ wu ne be va no tsi. Gake kuvia ta ekpɔm be tsɔ fia le kpe le etsia gbɔ edzidzi na ya kpã kuviae. That lazy spirit, kuvia gbɔgbɔ ma ye ma va efu ɖem no gaƒoƒo ma me. Abe aleke me ne kpɔɖeŋu ɖe lãme e lãmesẽ fefo ma ebe yeadzo ka gake ne efɔ wo ŋutɔ ɖoe be ɖe fɔfɔ ge gatɔ adzo ka hafi ayi ɖe dɔme gake ne efɔ le aba dzi hum megakae dzo ge fia ekae nya dzodzo ge fia. Wò ɖeka eŋkpelia ƒo me ŋgbe nɔgbe o, nenɔ nye tsɔ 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 tsɔe mɔ ge. Etsɔe ne me fɔ kɔ o mɔ ge. Kuvia ƒe gbɔgbɔe ma yi ke wɔm be ne nuya ko le be na wɔ akpe ɖe nuwa ne hem ɖe megbe be tutu ŋgɔgbe yi mee ma evɔ. Ɖi nè ɖokuiwò hem ɖe megbe. Eka ma dzo ge nèlea, ewɔ ge be ŋka na a a a a a bɛn e amia ɖo ko ke ega dzidzi wò agbe ɖe edzi. Ta nu ɖe sia ɖe ne be wɔa, nu yawo yi ganɔ nu ƒom no. Etɔ̃lia ye nye ame yiwo ke kɔna wo ɖokui kɔ nɔ sɔsɔm kple ame bubu. Comparing yourself, nànɔ ɖokuiwò kɔ nɔ sɔsɔm kple ame aɖe. Ewɔnɛ be míehena nu ɖe megbe. Ye ne be ya meka dzodzo zã elabe enye nu yi ke bɔ ɖe mía domi alo asitsatsa. Mazã asitsatsa le mɔ yi ŋu be ebe dze asi aɖe gɔme. Yi ko susua gblɔ nɔ be ee ekponɔvi ma le afi ma dze gɔmea? Kpɔ fi ma wòɖo ɖa. Eka ɖe edzi be hẽ fi ma ɖo ga. Bubu gagblɔ na wo be tso, amewo dze gɔme alo ko woda ƒue. Ŋke dzɔ fia ɖe be edze gɔme. Eko ɖokuiwò kɔ sɔsɔm alo enudada ƒe ŋusẽ ma eɖokuiwo kɔm kɔ sɔsɔm kple ame aɖe yi ke ya dze gɔme xoxoxo. Ne exo gbe ma dzi sea, ekpɔ ge be Eyi abe ame ɖeka enea, nyemete tsi enu naneke gɔme dze go o. Elabe ebe, Ŋ, ne mewɔ nu ya fia, ablavi ye ma, míate ŋu awɔ blave alo ne ɖe nua, ɖokpɔna gazã yae míadra ge fia, tu sili koe ne kpɔkpɔm, yemewɔ ge gɔ̃ hã o. Eko ɖokuiwo kɔ sɔ kple ame aɖe. Ne wò xema kɔ, egbɔgblɔ ge be, Evɔ yemeganɔ egbɔ elabe ekpɔe be ame aɖe le ŋgɔ na ye. Nu ma ame ɖokui kɔkɔ sɔ kple ame aɖe. Wò nu ɖe wò ŋutɔ wò ŋusẽ ŋu. Wò ŋutɔ wò ŋusẽ. Mawu ɖo wɔ wò tɔxɛ. Mègakɔ ɖokuiwò kɔ sɔ kple ame aɖeke o. Xeyi ke va tame nu fia, dze agbagba nàdze gɔme vivivivi. Ne èko bɔbɔ da ɖe ɖokuiwò gbɔ fia ye nèɖe ŋɖia, ale ma ko bɔbɔ ma nanɔ zɔzɔm ɖeka ɖeka kaka nànya ebui. Mènya afi ke wòto hã o, edzi ge kakaka mèkpɔ be o. Metsi dzi o, metso, metsi dzi ʋu du gbɔwò o, ɖeko zɔzɔm ɖeka ɖeka. Ta dze gɔme nànɔ fɔ ɖem ɖeka ɖeka kɔ edede ge. Ne emɔ dzidzi ʋu keke hã ɖe, Ne edze gɔme kɔ enu wu ge. Aƒe de ge godoo. Em, wogblɔna na mía tɔgbuiwo be emɔ legbe ɖe megbɔna du ŋu o. Edu ya ke le tame no ne be yia, edzidzi bã, emɔ dzidzi, gake dze egɔme. Megabe ne edze egɔme fia yi sɔsɔ ge kple ame ya, ao. Ate ŋu ku no me makra nava to ŋu. Ta wɔ dze egɔme. E, egbe enelia. Ye wogblɔna be, Ame yi ke etsɔ kpɔm, ee, ebe dze nua gɔme be dze asitsatsa ye ne ɖokuiwò biam be, Hm, ke ne eƒe ɖeka va yi fia ko, yi ko be nyea mogadram o ɖe, ke lekee wòwɔ ge? E, eƒe ɖeka neva gbɔe, ebe dze asitsatsa gɔme. Ye ko wò tamesusuwo gbɔgblɔ nu be, Ŋ, ke ne dziŋɔ etɔ̃ ko wotu deɛ ɖe, leke wògafia gayi dzi? Ne woli ko be ŋɔ mega, numa megale tsia dzi fiɔ ɖe, ke ŋka dzra gee gale? E, etsɔme bum le egbã me. Enyo be nàbu tsɔme gake xemea megabu dze egɔme gbã. Ate ŋu no me be edze ŋma gɔmea, fifiafia mogava dzim gɔ̃ hãe nye yi, ke xo gbã. Ta mèganɔ etsɔme bum ɖe be, O, nyea ne medze gɔme fia, ne meva wɔ le ɖe, leke mewɔ ge? Ne xea va wɔ le ɖe, leke mewɔ ge? Ao, egbea mee nèle. Ɛ̃, Biblia be mègatsi dzodzodzoe o, mègatsi dzimaɖi o ɖe etsɔ ŋu o. Etsɔ ŋutɔ ɖokui gbɔ kpɔ ge, egbea mee le asiwò. Wò egbãtɔ. Nyi ke nàte ŋu agbã le wò ŋusẽ nua, wɔe. Le wò nutete nua, wɔe. Ne ezã doa, nàdo gbe ɖa nàmlɔ anyi, Mawu nagana wò tsɔ, nàgawɔ eyi ke le wò nutete nu. Mègano ƒe ɖeka, ƒe eve bum be, Ŋ! Ne medze nyia gɔme fia ko yi ko be nyia megale tsia dzi o. Ke ŋka wɔ gee le? Ŋka wɔ gee nele aleke? Egba mee le asiwò, kpo gbãtɔ gbɔ. Egbegbɔgblɔ atɔ̃lia, ya ɖo bɔ ŋutɔ ye nye be nyemete wɔ ge o. Mete ŋuti wɔwɔ ge o. Evɔ ehi ɖe megbe alo etutui be wòetsɔ etsɔ mawɔe. Wobe o nɔvinye asi aɖe tso fia mí tsatsam lo, nya ya mete ŋu mawɔ ge o. O fifi le fia, Indomie le tsia dzi lo, nya menye Indomie o. Mo srɔ̃ nɛ. Biabia le ma lo. Amea ke wɔ mɛ ɖe yo do dada dɔ yo ko dze Indomie wo tso dada wo dɔ ma. Menye ɖo srɔ̃e gake ede ese ɖi be yemete wɔ go evɔ kpã. Wobe sɔhɛwo agbledede le tsia be yemete agblede go, yemenya agbledede o, yemenya lo la ko dzi o. Evɔ agbledemɔnuwo li fũu menye ko dzia ko nàte le o. Ta egbe ma be nyemete wɔ go ewɔ nɛ be míenɔ nuwo tutum nɔ ŋgɔgbe yim wòhenye be mía ŋutɔ míaƒe agbe hemee míele ɖe megbe alo míaƒe edzidzedzea yi hemee míele ɖe megbe. Ta ne enye gbe sema, e, nyi ma míedana ɖi excuse ma be nyemete wɔwɔ goa, e, me, me, mele koko ƒom ɖo fia be ɖe hemea megano gblɔm o. Enu ɖesiaɖe alo wosrɔ̃nɛ. Maɖeke meli fia be eyae wodzie kple naneke o, ɖe wosrɔ̃e. Talent li, gake talent-a ɖe ne develop ge to enusrɔsrɔ̃ me. Alo aɖaŋu li, gakea ɖe ne aɖaŋu ma tsi ge ɖe edzi to ŋka enusrɔsrɔ̃ me. Ne míekpɔ football aɖewo lia, wodziɔ te ŋu ƒo bɔl. Nyanya fia mate ŋu ƒo bɔl o. Awu Messi. Gake nyemesrɔ̃e o. Nyemeto eƒe nusrɔsrɔ̃ me o. Talenta li ba, gifta li alo aɖaŋu ma li be mate ŋu ƒoe. Gake ne meyi sukua fia va nya le ko ƒomea, mienye ŋkɔ se ge TV dzi fia gake fia eƒe gbo tanye. Nyemegate ŋu mayi go. Ta nu ɖe sia ɖe la, ɖe wosrɔ̃nɛ megade excuse ɖi be nyemete wɔwɔ go ta nabe mewɔ go. Ti kpɔ. Wofia ge nyemenye o, nyemete wɔ go o. Mane kpɔɖeŋu, ee, míele suku gbe ɖeka ɖe ko yi ko wobe teacher be ne wova wɔ presentation. Ko me ɖe sia ɖe be madam nya mete wɔ go, nya mete wɔ go, nya mete wɔ go. Ye ko mebia madam be o. Madam ke adam fia mí míawɔe. Ye ko madam be o, elɔm va. Ye ko yɔm ɖe eƒe office ko. Nuyiwo katã hiã mawɔe kɔ. Ya ɖo kokoe kɔ ɖe asi me nam. Nya ŋkpeli ko meva ko. Meʋu wotsɔ kpe si nam kplokplo ko meve tu dɔ ke mewɔ fia fi. Ŋke dzɔ fi. Nyɔnu ma kpɔe be ele willing be yeasrɔ̃ nua alo dzidzia le eme be nuya ko be yeasrɔ̃e. Ta ne dzidzia le mewò be yeasrɔ̃ nane la, ŋusẽ aɖe kplɔnɛ ɖo be nu ma ke nèbe yesrɔ̃ wòadze edzi nɛ o. Ne dzidzi meli oa, ekpɔ ge be kuvia va xɔna anyi nɔ. Ame ɖe sia ɖe la, nu yi ke dzidzi le eme oa, wò ŋutɔ wò gbɔgbɔ e e e eƒonɛ ɖe ame ŋu nana ame ŋusẽ tɔxɛ aɖe be nàwu nua. You be motivated. Ekpɔ ge be ye ŋuawo hã ɖeɖi me ŋu tem o. Nawɔe wòadze fiato adze gato. Ta mèganɔ e e enya dam ɖi be yemenya wɔwɔ o, yemete wɔ o. Ao. Mèganɔ wɔm o. Adelia yi ke nye mamlɛ hafi míayi ɖe ale yi ke nàhaɖi ɖa ye nye be ame yiwo ke sena ame bubu ƒe gbe akpã. Mía ame aɖewo lia, míesena ame bubu ƒe gbe me be ma asrɔ̃ dɔ, enye sɔhɛ, ye nèkpɔe be emɔtɔtɔ alo edɔ ɖe alo asitsatsa ɖee nye nu yi ke le dzidzi nae. Nèkpɔe be yeƒe gbɔgbɔ dzimpa koe nète ɖe ame aɖe ŋu alo ame aɖe si nu ko be tso, wɔ miato katã sukui ma ne be vae srɔ̃ tailor dɔ hã. Enya ma ge ɖe tome no kɔ vɔ. Nyia ne be dzi alo hi tela dɔ ma me ko srɔ̃ ge nèlea alo tela dɔ ma srɔ̃ ge nèlea, yi me Mawu yra ge le. Nava zu enu gã, ame gã, amewo na nu biam be leke nèwɔe hã. Gake wònya be nèse ame aɖe ƒe gbe wòge ɖe tome no ta, nu ya ke Mawu da ɖe mewò be yeakɔ tu wò ɖoa, eɖe asi eŋu, ehi ɖe megbe kpoo etsɔ ko mɔ ge. Medze be ma sign agreement, mayi, wobe tso agreement egbea, forget eŋma gbɔ o. Ese amea ƒe gbe, ne postpone ne be o next week ko meyi ge. Next week hã va meheyi hã o. Kɔsiɖa bubu gava yi meheyi o. Eƒea katã gbɔna yi ge. Negayi ge ɖe tsɛtsia be o New Year resolution. O eƒea mea edze be makpɔ be meyi ɖe dɔme. Ne mekpɔ nyuie katã gbɔna yi ge elabe ame aɖe ƒe gbe sem. Nu yi ke ƒo ɖe dzidzi no ɖe dze egɔme. Egbea ƒe tomenyati koŋ yi ke Medi be magblẽ ɖe gbɔwò nye be ɖe dze gɔme sue. Mèganɔ ame aɖe tɔ kpɔm be yewoashi gba lolo, yewoashi gba keke. Amewo nu ƒlem nɛ ta nànɔ anyi ɖe aƒeme be yemete ŋu me masɔ ge o. Ao, dze tɔwò gɔme kple sukli blablɛ kple azi le kplɔ̃ dzi míeƒle ge no. Ne èle nye gbe sem fia ye nu mafu ɖem ɖoa, mana wò e dɔdeasi ɖeka. Ne àte ŋui ate ɖe emea ke ya va shigba keke ɖe. Ne àte ŋui he nàdi be le ko dze gɔmee hã. Ne amea na ko dzi magblɔ no be ɖe menya le dze gɔmee o ɖe dze gɔme sue. Mate ŋu agblɔ ame aɖewo nu le du ya me wohã ɖo ko dze gɔme sue. Gake egbea enye na dzidzɔ nam be wotɔ kekem ɖe edzi elabe little drops of water makes a mighty ocean alo ne tsia ta gem tratratra kɔ fiflɛ ko gbɔna tsi tɔ etɔ ɖo ge ɖe afi ma fia ta dze gɔme sue. Fifia biabia nye be ne nuwo vavam ɖe lekee yeateŋ wɔ hafi aɖu wo dzi? Biabia li ma. Nuka wɔ ge nèle hafi aɖu wo dzi? Megblɔe ɖesiaɖe megblɔ megblɔ. Gakea ŋuɖoɖo ɖeka yi ke le kuxi ma nue nye be ŋka? Ne nane va tame no ne be yeawɔ la, woawɔe ko. Mègabu ame aɖeke ŋu o. Mègabu be gbegblẽ ge alo megbegblẽ ge o. Dze egɔme. Dze egɔme. Na lãmesẽ fefe abe eka dzodzoe ke megblɔ va yi ena. Ekpɔ be, oh, meka dzo ge, mema dzo 20. 20 a menya dzo go, dzo ɖeka gbã. Dze agbagba na dzo ɖeka gbã. Dzo ɖekae teti. Na dzo ɖeka ma ɖe, e, oh, wo ŋutɔ enɔ ge search va bo ye dzo ɖeka. Ne gbã ne dzo ɖeka, etsɔ ne dzo ame eve. Ŋkekea gaklo ne dzo ame etɔ̃. Kaka nanya, egbɔna 100 hã dzo ganɔ ɖokuiwò bia be eye ya. Gake ne ènɔ anyi ɖe teƒea be yemete ɖeka hã dzodzo go o, gbekagbee miadzo ge miava ɖo blave, hafi ayi ɖe blaatɔ̃, ayi blaene, atɔ̃, ayi ɖe e, alɔfa ɖeka deƒea, me ɖeka hã ma hã medzo gɔmedze ge o. Ke afi ma ko nànɔ. Ta nu ɖe sia ɖe yi ke nèbe yeawɔa, ŋuɖoɖoe dze egɔme gbã. Ɖekae dze egɔme. Ebe etsa asi. Ega gbogbo mele asiwò nèkɔ va ƒle enuwo zã adre ŋma ko. Woawoe nèƒle ɖeka. Ɖeka ma. Ƒle ɖeka ma kɔ nàdre ya nàkpɔ viɖe ƒe ɖe kotoku me. Nàgakɔ gatsia gava ƒle ɖeka. Kaka nànya eva ƒle woame eve, eƒle woame etɔ̃, woame ene. Ke fifia edzi kplɔ edɛ ɖe edzi kaka nànya kpɔ evɔ. Ezu supermarket. Miawoa nɔ nu ƒlem le eme. Esrɔ̃ dɔ vɔ, ye ga ya nekpɔ machine ɖeka ƒe ga koe. Enɔ anyi ɖe aƒe me be ye ga dzi aƒle industrial machine. Fike kpɔ ge le? Meke ne wona woawɔ saɖaka na ye le Ghana ye míele fia. Edze be eya ke ŋu wòde ɖee, ƒle ya da ɖi nàkɔ nɔ dɔ wɔmee gbã. Ekpɔ mía tɔwo wole ʋuwo me, moto yeyewo ƒlem, enuwo ƒlem wodro. Mègafe xema o. Machine ɖeka yi ke ƒe ga le asiwò ɖe, wòe koe kɔ ƒlee. Edo go machine le asiwò vɔ mèkpɔ sutɔ nàno mo. Dze egɔme le aƒe me. O, ŋke dzɔ fi ne nesrɔ̃ dɔ fia, medɔ wɔm o, mesutɔ dzim ɖe mɔ to. Esutɔ dzim ɖe mɔ to. Mɔtɔ yɔ. Mete ɖeke kpɔ ge ɖe afi ma haɖe ko. Enɔ anyi ɖe aƒe me be ye sutɔ dzim ɖe mɔ to alo ye shop ɖo ge ɖe mɔ to ne hã le aƒe me. Ne edze gɔme le aƒe mea, àte ŋu kpɔ ga alo sutɔ ɖe mɔ toa. Ke egbea nu yi ke mekɔ va dada ɖe gbɔnye me ka dze gɔme sue la, suetɔ ya ke le asiwò kɔ woadze egɔme. Ee, ŋkee mewɔ ge hafi adze gɔme alo míegblɔna be taɖodzinu nanɔ asiwò. Leke mewɔ ge hafi aɖo taɖodzinu yi ke mate ŋuti awɔe. You set a goal and achieve. Leke nɔ ge hafi awɔ taɖodzinu eye nàkpɔ egbɔ be taɖodzinu ma yewɔe. Mía ame aɖewo míegblɔna be medzi be eƒea ma ega nanɔ asinye. Menye taɖodzinue ma o, dzidzie ma. Oo, kaka ƒea nawu nua, edze be makpɔ gbɔ be efe aɖeke mele ŋunye o. Dzidzie, mekpɔ ɖo taɖodzinu aɖeke aɖeke o. Alo goal aɖeke me. You are just wishing be kaka ƒea nawu nua, Ame aɖeke ƒe fe meganɔe ŋu o. Nyateƒee, ewish ba. Gake taɖodzinue nye be alo golia ko le nase leke mewɔ ge. Eƒe ya me ame dzi be makpɔ gbɔ be nu yiwo katã wòle be mawɔ, mawɔe. Edzi be maƒle anyigba ɖeka, at least anyigba ha quarter plot edzi be maƒle. Eƒe ya mee edzi be maƒli. Hema dzidzie ma, mate gbe ɖe edzi. Fifia. Dzidzie mae. Ŋkee nye taɖodzinua? Taɖodzinua le anyigba ma ƒeƒle mee nye be ŋka? Anyigba wobe cedi akpe atɔ, 5000. Ke enɔ anyi be kaka December naɖo hafi makpɔ 5000. Nenie meganɔ saving a day hafi akpɔ 5000 heme nye taɖodzinu. Heme nye goal ne set. Daily, weekly, alo ŋkeke sia ŋkeke edzi be taɖodzinu nanɔ siwo ɖe dzidzima le dzidzima, taɖodzinu nanɔ anyi. Mègako ga ŋutɔ katã da ɖi o, elolo ge ɖe ŋkume na wò kpã. Dze gɔme sue ɖe ko. Dze gɔme sue ɖe. Egbea, ne mète ŋu egblẽ ten cedi ɖia, Kaka kɔsiɖa na wua mekpo 50 cedis alo mekpo 70 cedis. Kaka dziŋɔ na wua ke mekpɔe be thousand. Kaka dziŋɔ matɔ megbe kɔ ke anyigba 5000 ga mekpɔe ke mata va ƒle anyigba le ƒea me. Gake ne bo le ƒea mɛ la edzi makpɔ gbɔ be meƒle anyigba. Afima nɔ ge manyigba ƒle ge o. Maɖe gbɔgblɔ ge be o le ƒea mɛ la eye maɖe srɔ̃. Mehe naneke wɔm hã o. Avɔ ŋu ɖe mía me ƒli aɖe ko. Ne be yeaɖe srɔ̃, ŋu me ko woɖe nɛ ɖo ao lo. Nyɔnua hã mekpɔ te ɖe ŋu o. Mekpɔ ŋutsua hã ŋu mekpɔe o. Gake ne be ƒea me la, edze be maɖe srɔ̃. Ao. Eye be nàdze egɔme tsɔ fia ɖe. Taɖodzinu gbãtɔ me dzidzie nye be medze be maɖe srɔ̃. Mekpo nyɔnue xɔ alo ekpo ŋutsue xɔ. Nukawoe hiã? Ke edze egɔme ɖeka, ɖeka, ɖeka kaka nànya eɖe ge xoxoxoxo hafi eƒua nava yi nabe o yewoe xɔ. Nenemae nèwɔ ge ema nye be taɖodzinu alo you set a goal. Hemae nye nemae nàke da ɖi gã hemae dzidzie ma. Meka ɖe edzi be míeŋɔ gɔme sem wòto dem. Fifia, fikawoe nàte ŋu A aset goal alo awɔ taɖodzinu aɖe ɖo. Gbãtɔe nye wò lãmesẽ. Megblɔna be ɖe ne àko nu ɖe sia ɖe ada ɖe asa, lãmesẽ megafe fefe kpli o. Ne èle agbe ɖe, ye nàte ŋu awɔ dɔ. Ame nɔgbee wɔ dɔ alo ame nɔgbee wɔ nu. Mekuku kɔ da ɖe frigo me ɖe hafi nànɔ xɔ tum o. Edze be nàkpɔ gbɔ be yeƒe lãmesẽa enye enu vevi na ye. Alekee nèwɔwɔ ge hafi anɔ lãmesẽ me? Edze be nàɖo taɖodzinu ɖe xema ŋu alo na taɖodzinu nanɔ asiwò ɖe wò lãmesẽnyawo ŋu. Nenye ɖe nèfɔfɔ ge ade kamea, dze agbagba nàwɔe. Elabe xema koe kpekpe ge ɖe ŋuwò be nàte anɔ gbedzidzi awɔ nu ke Mawu ɖo no be nàwɔ le anyigbae dzi. Gake ne mèwɔ mo ɖe, èkuku ge kaba. Míaɖi afa vi kɔsiɖa ɖeka ke vɔ. Ta dze agbagba taɖodzinu nanɔ asiwò ɖe wò lãmesẽ ƒe nuwo ŋu. Vevelia, taɖodzinu nenɔ asiwò ɖe wò ŋutɔ ɖokuiwò ŋu. Time ke na spend kple wò ƒome kple veliawo. Hobby le asiwò, maybe e like basketball ƒoƒo abe nɔvinye aɖe ene alo e like football, ebe ƒo game. Edze be taɖodzinu nanɔ asiwò. Ŋkeke ɖeka ɖe miniti nenie mate ŋu gblẽ ɖe nu mawo ŋu? Mía ame aɖewo lia, míeto nɔnɔ velia gbɔ tso ŋdi, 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 zã nado ɖe mía dzi. Míedi be míagatsi afi ma ŋu nagake hã. Nu ka wɔmee míele? Ŋukpeli ko ƒom míele. Vevitɔe nye be alo vɔ̃ɖitɔe nye be ŋukpelia ƒom míele hã alo dzea ɖom míelea, metso naneke yi ke vi hã ɖe ge na mí o. Gake míevu ɖe edze be taɖodzinu nanɔ asiwò be le egbea ƒe ŋkekea me, tso ŋdi va se ɖe fiẽ hafi yeamlɔ anyi ɖe, gaƒoƒo neni gblẽ gee le ɖe yeƒe ƒome ŋu, gaƒoƒo neni gblẽ ge ɖe yeƒe veliawo gbɔ, gaƒoƒo neni gblẽ ge le ɖe yeƒe nu yiwo ke dzrona ye, gbalẽe xlẽna o, movie nèkpɔna o, bɔlee nèƒona, gaƒoƒo neni gblẽ gee le ɖe wo ŋu. Ewɔ ge be kaka ŋkekea nawu nua, ata nye nu ye ɖuna yeƒe game, eye heyo ke ɖe ge na lãmea naɖi le eme. E Hatsotso etɔ̃lia yi ke na awò taɖodzi alo yi ke taɖodzinu nanɔ asiwò nye be wò ganyawo ƒe taɖodzinu, eye be nàwɔ ɖoɖo ɖe wò ganyawo hã ŋu. Mègatso ko ano o. Yae nye ɖoɖo ne ablaɖagbe ƒe nusrɔsrɔ̃e aleke na awɔ ɖoɖo ɖe eŋui yi ke nudzɔdzɔ kpatawo mogava wɔe nenema be nàva zu ame yi ke aye ŋdam o. Ta enye be nàwɔ ɖoɖo ɖe wò ganyawo ŋu.